Республикӑн шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов генерал иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетме ӗҫтешӗсемпе пӗрлех журналистсене те йыхравларӗ. Коллеги ларӑвне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Атӑлҫире преступленисен ҫӑмхине сӳтессипе Чӑваш Енри полицейскисене ҫитекен ҫук иккен. Пирӗн регионта йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсен шучӗ те 2013 ҫулхипе танлаштарсан сахалланнӑ, 2% ытла таран. Республика Пуҫлӑхӗ полицие хастар ӗҫшӗн тав турӗ. Пирӗн пурнӑҫ тӑнӑҫлӑхне упрас тӗлӗшпе унӑн пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк пулнине уйрӑммӑн палӑртса хӑварчӗ. Статистика вӗлерекенсен, вӑрлакансен, хӗнекенсен, чӑрсӑрланакансен йышӗ чакнине ҫирӗплетет. Ҫапах та наркотикпе ултавпа ҫыхӑннӑ ӗҫсем нумайланнӑ. Сергей Семенов министр преступленисене уҫнӑ чухне Хӑрушсӑр хула видеосӑнав пысӑк витӗм кӳнине палӑртрӗ. Ӳсӗр водительсене пула тухнӑ йӗркесӗрлӗхсем 33% ӳснӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫалтан вӗсене урӑ пурнӑҫ йӗркине штрафсемпе хӑнӑхтарасшӑн. Иккӗмӗш хут руль умне ӳсӗрле ларсан 300 000 тенкӗ тӳлеттереҫҫӗ. Икӗ ҫула яхӑн хистесе ӗҫлеттерме пултараҫҫӗ.